Na·song YouTube-na banner sile tarina skang ong·ode, ia PixelLab-ko download ka·bo. Dakeming video-ko full screen-o nibone. Uni ja·mande open ka·bo. Ado mesokatgen maike tarina nanga. Ia text-ko remove ka·bo. Delete ka·e galjengbo. Uni ja·mande ia ka·mao iako nikenga, iako sikdepbo. Uni image size-ko sikdepbo, image size-ko sikdepimna ia custom inggipao ia YouTube channel banner inggipako sikdepimna, iako sikdepimna. Uni ja·mande OK dakaibojok. Da·ode iade YouTube-ni banner-ni size ong·jok. Uni ja·mande color-ko, mai color-ko na·song basina ska, iano color-ko basie ra·chengbo skanggipa. Ia plus dakgipako sikdepbo. Color-o donemingbanade plus dakgipako sikdepbo. Uni ja·mande angade black-ko basina am·enga, na·song na·songni color-ko basina man·gen. Black-ko basijok, OK dakjok, black ong·jok da·ode. Uni ja·mande tick mark dakanok. Tick mark dakani ja·manode ia kosako ia plus dakgipako sikdepimingna gallery-oniko nang·ni YouTube banner frame download ka·e dongipako, YouTube banner frame-kode Chrome-niko download ka·na man·a, search ka·emna download ka·bo, download ka·e dongiminko iano add ka·gen da·o. Indake sokbani ja·mano ia ka·mao tick dakaibojok, tick dakemingna iako mamungba daknabe. Ia zero dakgipako sikdepbo, zero dakgipako sikdepimingna mai dakna nanggen, indake ia relative size inggipa donga, ia relative size-ko sikdepbo. Uni ja·mande iako indake 100%-ona drag ka·bo, drag ka·eminade mai dakbojok. Iakode tick ka·bojok. Uni ja·mande color-ko nikgenok, color-ko sikdepimingna enable ka·bo, indake nang·atgenok. Da·ode iano ia line ge·gni donggen. Uni ja·mande tick ka·bo. Tick ka·emingbanade mai dakgenok. Ia nemki dakgipako sikdepimingna iako lock ka·bo, je dakode gipin picture-rangko nang·ni edit ka·mitingo ia frame jite katjana gita. Da·ode mai dakna nanggenok. Iano nang·ni picture namnikako mai dakgipa nang·ni photo-ko add ka·genma, nang·ni logo-ko add ka·gen aro nang·ni channel-ni bimingko sena ong·ode ia plus dakgipako sikdepchengbojok picture-ko add ka·na skang. From gallery. Iako da·o crop ka·gen. Crop ka·emna ro·atgen. Iaba mo, da·ode frame-kode pindapa gita dakjok. Ia frame-ko pindapa gita dakgipakode mai dakna nanggen. Iano sikdeptaibo. Iano sikdepimingna ia to back inggipako sikdepbo ia. Ia to back inggipako sikdepbo, unon nirike tik-tak ong·gnok. Tik-tak ong·ani ja·manode iakode iako lengetna, dal·atchengna, on·tisa. Tik-tak set ka·ani ja·manode ong·aijok. Da·ode aro iano na·a maikoba add ka·dapna siktai ong·ode, iakode mai dakgenok, set ka·mani ja·mande iakoba lock ka·bojok. Lock ka·emingbana aro nang·ni photo-ko add ka·dapna ska ong·ode, gallery-chin napangtaibo. Add ka·e tick ka·bo, uni ja·mande iakoba to back daktaibo. To back dakjok inde daken, uni ja·mande iakode indake set ka·ebojok. Ia. Indake set ka·ani ja·mande, mai dakgenok, pangnan ia nicheng, iano, ia line gitchakgipa donga, ia line gitchakgipa donga. Iani line-ni paksachi nikatna nanggipakode donbo, uni ja·mande a·palchide donatnabe unide nikjawa. Indibade phone-o aro desktop site-o nikna gita dake ge·gnion cholina gita dake tarienga. Da·ode iano text add ka·aniko da·ode mesokatainok, iakoba lock ka·e ra·chengbojok add ka·giminkode. Uni ja·mande text-na ia A dakgipako sikdepbo, uni ja·mande text add ka·taibo. Double tap ka·eming, den·eming nang·ni namai channel-ko, nang·ni channel-ni bimingko iano sebojok. Create. OK dakbo. Uni ja·mande drag ka·angbo. Iako italic style-o dona man·gen. Italic style-o bold-o donachok. Da·ode, iano font gipa ia text-ni style-ko basibo. Iakon donataigenok. Uni ja·mande ma·na nanggen. Stroke-ko enable ka·bo, jedakode clean ong·e nikgen. Tick mark ka·bo. Ong·aijok. Da·ode iano aro ge·sa add ka·taigen, iakoba lock ka·genok. Instagram. Plus dakgipako step-e gallery, uni ja·mande Instagram-ni symbol-ko skang, ai, logo-ko, Instagram-ni logo-ko anga chonni add ka·chenggen. Video-de on·tisa rokkalgnok, detail-o mesokatani gimin. Chonni dake mangnade. Ong·aijok. Da·ode iakoba lock ka·e ra·genok. Uni ja·mande iano text add ka·taigenok. Instagram-o na·a maiki biming dona uko sebojok. Stone 24. Are indake Instagram-ode dona. Da·ode iako ra·babo iano. Iani text style-ko sandibojok da·ode. Iakoba italic style dongen, bold dongen, font style maidakgipa donatgen. Iako chonete ra·gen. Dake chonete manade. Ia ong·aijok. Uni da·ode gimikan matchotaha. Da·ode maidakna nanggnokna. Iako save ka·nade. Nang·ni ia maiba frame, YouTube banner frame gnangba save ka·na man·gen. Save ka·nade ia gallery dakbo, indiba angade indi dakna am·enga. Iako step-eming angni ia frame-ko remove ka·chenggen skanggipa angade. Frame unlock ka·chengeming. Uni ja·mande ia frame-kode delete ka·e galaibojok. Delete ka·e galeming ian, iako save ka·gen anga da·o. Iako save ka·gen, save image. Ian PNG. Frame gnangba dona man·a, indi frame remove ka·eba dona man·a, uade na·songni skasa, indi frame remove ka·e donatgen. Save ong·aha, da·ode back dakaigenok. Banner-ko save ka·ani ja·mande Chrome browser-o nang·ni YouTube channel-ko open ka·eming upload ka·ebojokne. Dakeming nisoenggipa sakantikon mitela.